Ces nyob zoo na, hnub no kuv los qhia nej vib thi pav lub hau nceb no na. Yog nej xav paub txog tej thaum nej twb paub los nej kuj los peb los saib ua ke na. Es kuv yuav qhia nej tom qab uas nej saib kuv zaj video no tag ces nej yuav paub vib thi pav lub ncauj hnab no, hais tias koj yuav pav li cas thiaj zoo rau koj lub hnab nceb, tim hnub koj de nceb los thiaj li tsis muaj ua rau koj lub hnab nceb no lwj sai na. Ces uas los li ntawm no na, ntawm no yog lub hnab nceb uas cov hmoov ntoo uas peb twb ntim tau na, ntim tau li no ceev ceev li no lawm. Koj lub hnab nceb ces koj tsum ntim kom ceev li no. Qhov no yog me nyuam yaus ntim tshua tau ceev ces koj vib thi kho li no, vib thi los kho qhov no ces koj muab, koj tuav no na, tuav ob ncauj hnab no. Yog koj sab tes nyem os, nyem thiab rub ces koj mam tswm li no xwb, txhob siv zog thiab tsam tawg. Koj mam tswm li no ces tau lauj yog. Ces thaum koj tswm tau li ntawd lawm no ces tus saum no nws xoob xoob os ces koj muab nias, koj qhov tiaj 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 no, ces koj muab tes nias no kom ceev, kom ceev tsawv li no, ceev no ntag ces tom qab ntawd ces ntawm no no yog lub hau na, lub hau yas uas coj los ua lub ncauj nceb tuaj na. Lub hau no no ces lawv yeej ua nram no nqia ho ntawm no su na, su ib kab li no qhov nej pom no. Es phwv qhov tias koj muab coj los ntxig rau ntawm no, lwm hnub nceb yuav tuaj lub qhov no tuaj na. Ces yooj yim xwb koj cia li muab lub hnab yas no quav kiag li no, ces koj muab ntxig kiag li no, lub sij hawm no ces koj rub los kom ze. Ces koj ntxig li no na, ces koj tuav li no, ob sab tes tuav li no, ces koj qhov no rub no xwb, rub ces tus tes no tuav no. Ces sab tom no kuj rub li no thiab, tuav li no, ces sab tom no rub kom tau plaub fab na, ib ob peb plaub li no. Tau lauj li no yog. Ces daim no yog daim ntaub yas na, peb yeej txiav ntaub yas ua plaub fab li no. Koj txhob txiav loj thiab txiav me thiab, txiav kom haum nkaus li no. Ces koj coj los khwb li no rau xwb. Tom qab ntawd ces muab yas coj los pav xwb. Pav li no, pav kom ceev tso. Koj pav tsis ceev no ces ib chim koj coj mus cub ces nws txoj yas no plam ces yuav muaj khib nyiab nkag rau hauv no na, tsis pub khib nyiab nkag os. Ces tau na, lub sij hawm no ces koj tsum los saib ntawm no tias yog koj pav tau zoo no ces cov hnab yas ntawm no ceev ceev na, tsis muaj qhov xoob os. Yog xoob no ces lwm hnub koj de nceb ces yuav lwj na, yuav lwj raws qhov xoob ntawm no los nram no. Ok, ces thaum koj pav tau ces nws tsum ceev li no na, ceev li no. Pem no los yuav tsum ceev, tej no los koj nias yuav tsum ceev. Ho lub nceb no los koj nias thiaj tsis xoob os mas thiaj li yog. Yog xoob xoob no ces nws tsis kav ntev na. Koj de li ob peb hlis ces nws tsis tuaj lawm. Puas koj tib na, raws li yuav tsum tau mas tas tham na, standard na yog, mas ib hnab nceb no yuav tsum muaj 1 kis lus, 1 kis lus no na. Sim lub seb. Muaj 1 kis lus li 1 khij yog 1.1 ces txhais tau tias yeej hnyav txaus na. Yog tias hnyav dhau qhov no no ces txhais tau tias yog koj ntim tau puv no koj muab luj muaj 1 lus tawm lawm no txhais tau tias koj rau dej ntau zog lawm, lub hnab nceb no rau dej ntau ces nws hnyav, ces nws tsis zoo rau koj lub cov nceb thiab no na. Yog koj rau dej tsawg dhau lawm koj ntim puv no koj luj twb tsis muaj 1 kis lus no ces txhais tau tias koj cov dej koj rau xyaw cov hmoov ntoo no tsawg tsis txaus. Ces ntawm no yog vib thi uas pav nceb ces tag li no na. Yog nej ho tsis nkag siab qhov twg no los sau ntawv rau kuv na. Thiab nej ho xav kawm txog khab tos twg na yom los kuj sau ntawv rau kuv es kuv mam qhia nej. Ces hnub no kuv los qhia nej li no xwb na, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na, sawv daws nyob zoo.